Another hold ni ha. Pamati gid. Di magpasaway. Kabadlong. Ito buto na ning sagbot ang may gunitan. Ligid sa tani. You can hold like this ni oh. You hold the cable. Pwede ko man paspasan. Yan ni. Can hold the bagun. Sayon raman oy. Mag-away mo diha ni. At least Jadi magpawa. dili oy, dili. Dili na maski kuhito na ihang likod di na. Kay dili daw siya bedridden na. Wa tay mahimo. Ano pa? Oo, pero kahit na oy. Bilang. Oo. Ingat din siya. Oo. My feet pain. Putain, You want to remove your shoes? To take out the shoes. Very pain me, putain. Puta. My stomach paining me. Yeah, this is a fromager. Oh. It's cheese tree. Yeah. The name of that tree is Ayakya. Ayak ya. It's Oh, called very cheese big. tree. Cheese tree in France. This one. Ayak ya. Ayakya. Ito lang, mag-isa. Oo, isa lang po yan. Oh, At yan ang bunga niyan, ma'am. Kinakain ng unggoy. Some are oh bigger. talaga. Mga unggoy at saka mga ibon.